Na'chin wa'chin, ch'ona' ch'owa', chank xeril ma sa sa' eech'ool. Xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' xkawresi wi' chik jun li k'anjel Tzoloqo Q'eqchi', b'arwi' sa' komonil nankoo'ok chi tzolok, naqayaab'asi ut naqatz'iib'a chi tz'aqal re ru li junjunq chi aatin. Ok qe chi aatinak chirix xch'ool aatin. K'aru li xch'ool aatin? A'an li naxye naq aajel ru xseeb'ankil xb'aanunkil li k'a'aq re ru, malaj xb'aanunkil chi junpaat junaq li k'anjel. Qatzolaq b'i' xyaab'asinkil junqaq li xch'ool aatin ut qilaq chank ajwi' ru xtz'iib'ankil. K'ajb'ak. Se'ek. Xuxb'ak. Nuq'uk. Karab'. Xorok. Chunlaak. K'alek. Q'olok. Jalok. Kab'lak. Oxloq'ink. Q'alunk. Yo'lek. Yok'ok. T'anok. Juyuk. Q'esnank. Chiqok. K'atok. Mesunk. Juk'uk. Chunub'ank. B'antiox eere xek'e eech'ool rab'inkil li qak'anjel. A'in li k'anjel, tzoloqo q'eqchi', xk'e chi wulak sa' lee junkab'al xmolamil li aatinob'aal q'eqchi'. Xik b'i' qe, xkawresinkil junaq chik li k'anjel toj sa' jun kutan yooqo wi' chik xk'eb'al chi wulak sa' lee junkab'al. Esilal xnumsi xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' jo' roq ruq' xmolamil li k'ila aatinob'aal maay re Watemaal ut li putasib'aal a'in.